لبدان لك شم الدنيا. La voix, c'est ce dont on doit se séparer. On vit entre deux youyou, de notre naissance et notre mort. Notre voix, le village qu'elle transporte, sa douceur qui cherche où buter, et ce qu'il faut de silence. De silence. La voix, c'est ce qui nous dépasse comme les oiseaux narguent l'immobilité de la lune. On appelait encore été la canicule de juillet à Tunis. Et ce qu'il faut de silence, et ce qu'il faut de silence. Les arbres pour une fois remercient les immeubles, leur ombre de béton bienfaisant. La voix, c'est ce qu'on entend des balcons quand on passe en bas. Ce à quoi on reconnaît l'ami dans le noir, on reconnaît aussi dans le noir sa porte bleue. De silence, et ce qu'il faut de silence. La meute le matin, des voix des hommes au café. Notre voix emporte notre corps avec elle, comme un chauffeur un jour passe à l'arrière. Notre voix est la longueur qu'il faut dedans de cordes vocales pour pousser un jour un cri. Notre voix qui s'enroue au cri d'amour et manger après l'amour du riz à la bolognaise parce qu'on n'a que du riz. Notre voix qui ferme ses paupières pour un soupir dans le plaisir. Notre voix parfois qui se parle comme un chat se lèche. Et certaines voix qui nous sont des voyages dans l'enfance que leur en face est soudain trop profond et qu'on voudrait une salle pour pleurer, et ce qu'il faut de silence. Les voix, loin des visages, dans le souvenir. Si la voix est ce qui insiste dans la mémoire. Est-ce qu'après leur mort on réécoutera de nos aïeux pour une résurrection factice la voix couchée des morts? C'était canicule à rendre jaloux un pyromane et comble pour les chatons de s'abriter à l'abord d'un incendie. Et ce qu'il faut de silence, et ce qu'il faut de silence. Les pupilles, suppier les cils pour un peu d'ombre. La voix, la ligne, entre deux points, entre deux loin. La voix, la lune levante, du milieu noir du corps. Et ce qu'il faut de silence. Et parfois s'éblouir d'une voix. La voix, ce qui nous précède ou nous suit comme un bougainvillier enjambe un portail.
C'était canicule, on trouvait ombre dans la boîte à livres d'une cabine téléphonique entre la voix de l'autre et le silence croisé des livres. La voix des écrivains. Les palmiers avaient des airs affaissés de panses de bisons épuisés. Nos voix fatiguées aussi du soleil, les chants un peu plus lourds, comme un melon gorgé de son après-midi. Si notre doigt et notre queue de devant. C'était canicule, les rues étaient vides comme un jour de pluie. La Médina seule gardait son ombre, microclimat de rues tressées, et tout servait de parade au soleil. Notre doigt, elle, la seule sur terre à n'avoir pas d'ombre. لك شمدين